Diolch, Rhian. Nawr te, dwi mor falch mai fi sy'n cael cyflwyno'r eitem. Na, dwi wirioneddol yn falch. Achos dyn ni am gael eitem hyfryd ar dorri gwynt. Nawr te, yn ôl bob sôn, mae Math a Llyr fan hyn yn dda iawn am dorri gwynt. Sydd ddim yn syni fi, i ddweud y gwir. Ond felly, dyn ni am gael rhyw fath o gystadleuaeth i weld os yw 2 aelod o'n cynulleidfa ni yn gallu torri gwynt yn well. Nawr te, cyn i ni ddechrau gyda'r gystadleuaeth, ac i chi orffen eich diodydd busy, pwy chi'n meddwl sy'n ore am dorri gwynt, bechgyn y merched? Pwy fysych chi'n gweud? Hogie. Hogie? Wel, gwyliwch hwn. Hyfryd! Siŵr bod eich rhieni chi mor brwd. Felly, ie, merched sydd ora. Felly, mae dyn ni Catrin fan hyn, ydw fe? Mae gen ti lot nawr i brofi fan hyn, oce? Yr unig merch sydd o gwmpas y bwrdd yma. Felly, nawn ni ddechrau fan hyn gyda Pete, ydw fe? Sut wyt ti, Pete? Iawn, diolch yn fawr. Mae Llyr... Pa'n dechrau eto? Aros am y cyw, iawn? Wyt ti'n hyderus? Wyt ti'n dda? Wyt ti'n torri gwynt yn achlysurol? Do tad? Wyt? Gret. Gawn ni glywed ti, felly. Da iawn o Pete, da iawn. Catrin, wyt ti'n cael... O, ti wedi yn fydeo? Na di, oce. Ond wyt ti'n barod i fynd amdani? Go cats. Da iawn, Catrin. Cwrtaeth iawn, diolch i ti. Nes ddim dweud pad y mi, ond mae'n hynny'n ffain. Iawn, o, Math, reit. Mae Math a Llyr mewn cystadleuaeth mawr gyda'i gilydd fan hyn. O! What's the more? And finish. Yeah, okay. C'est complete. Okay, eitha da, fi'n meddwl. Reit, nawr te. Nawr, coni off nawr, okay? Llyr? Okay, wel, mae gynnon ni rhywun arall sydd eisiau cystadlu yn bencampwriaeth gwych yma. Mae gynnon ni Daniel Glyn ar y ffôn, oes? Helo, Daniel? Os taw... Le mae Daniel? Os taw Russell Brand neu Jonathan Rossi ar y ffôn, fi ddim eisiau siarad efo chi. Hiya Dan, sut wyt ti? Very good, diolch yn fawr. Dwi ar hyn o bryd, fi mewn reception gwesti cymhedrol ond canolig yn Llundain. Si fi brofi o 19, I'm just checking out, dal un am eiliad. Excuse me, what time is breakfast, please? Saturday is 7 till 10. 7 till 10. Now, what time does the bar close, please? Yeah? 1 o'clock. Bonus. Brilliant, then Right, chi'n barod? Okay, da ni'n barod, Dan Tawelwch os gwelwch yn dda. Dan, gwrdd â ti. Mae reception llawn touristid ond yn neud o'r flan o beth bynnag. Gret. Torri gwynt allan o dy geg oedd hwnna neu o'r ochr arall? Fi ddim yn siŵr. Dan, oedd hwnna'n arbennig o dda, da iawn ti. Fi ddim yn hapus iawn efo hwnna, fi'n gwybod na byth cael neud eto. Na, yn ffodus, i ddweud y gwir. Ie, na ddiwedd am ni. Reit, ni'n mynd i gael ei gynulleidfa fan hyn nawr i weld pwy ddylse ennill. Felly, pwy chi'n meddwl oedd y gorau? Oce, mae Sian Crisp yn gweud Catrin. Pwy chi'n meddwl? Llyr fi'n meddwl, falle? Llyr. Llyr sy'n mynd â hi. Fi gei di'r pwmpen yma. Diolch yn fawr. Fel gwobr. Diolch yn fawr iawn i bawb.